Howwidere un schee, dass du widder do satst zu de Banished Folge Nummer, keine Ahnung. Mir han jetzt endlich Schafe un fast en Steinbruch. Un was han mer noch baut? En Handelspost han mer, glaab ich, baut. Weiß grad gar nimmer. Die han mer, glaab ich, uff alle Fälle baut. Do schaut eich des u. Alles, alles übelst übertrieben schon. Mir han erst im Frühling. Super. So, dann dun mer do widder Play drucke. Un ich wollt, glaab ich, schauen, dass mer uff 20 in de Schul kommen. Dauerhaft. Wie schaut's do aus? Kind, Kind, Kind. Die han alle schon widder 10 do. Die däten am liebsten schon widder ausziehen, so wie ich die kenn. Dät mer interessieren, ob mir do jetzt wirklich Wolle davon kriegen. Weil, ich weiß eigentlich net. Die Anzahl, welche auf dieser Weide gehalten werden. Wird die Anzahl überschritten, wird das Vieh geschlachtet. Ach. Also die kriegen sicher Kinder. Okay. Des is schon mal gut. Mich dät einfach mal interessieren, wie des mit der Wolle ablauft. Weil do, mir han eigentlich net Dings. Die müssen einfach bloß mehr en Kack do mache. Aber do baut schon widder keiner weiter. So, was müssen mer denn noch mache? Wie wollt mer do hinten, ne? Des han mer angefangen, gell? Des han mer fast, ja, han mer angefangen, aber net wirklich weitergemacht. Was war denn nu los bei uns do? Ich hab des Gefühl, aber han do irgendwie überall mehr Baam jetzt uff einmal. Schon, gell? Do han übelst viel Baam jetzt gewachsen. Seht ihr des? Also do herum muss mindestens noch einer her, dass es richtig schee dicht wird. Weil ich hab grad des Gefühl, die gängen do grad richtig uff, die do. Also die net so, weil die halt bloß so wenig Platz han do. Aber die werden früher oder später irgendwann sowieso wegkommen. Un do kommt dann unser Forstgebiet hin. Unser äußeres Forstgebiet un dort. Oh ja, es schaut endlich mal gut aus. Unser Steinbruch wird aa langsam. Un dann können mer endlich mal alles uff Stein umbauen. Die Leit freuen sich, ich freu mich. So is es gut. So, natürlich han mer dann ein erhöhtes Risiko, dass Leit sterben, so wie halt aa bei der Mine grad. Des is so e Sach, ne? Leider. Leider is des so e Sach. Ach, halt, ich hab uff Pause gedruckt. Des is leider immer so e Sach, gell? Also des wird uff alle Fälle eindeutig mehr essen. Do han mer, do han mer, do han mer. Un do, ich weiß net, ich glaab, do müsst mer fast net mehr zuweisen, gell? Do braucht mer noch einen. Ja, ich möcht jetzt net zu wenig do dort han, weil einfach, wenn mer's dann widder net kriegen, dann jammern's widder alle. Ah, schau der des u. Ich muss mich schon an der Hand kratzen do. 13 Schüler, die han gehabt. Mir han bei 500 Ding. 500 Brennholz. Ja, der is mit 20 gehabt un unser Leder geht jetzt net so schnell aus. Aber über 200 Leder, Alter. Brutal. Wie is jetzt des do? Ja, des is ja irgendwo noch mehr. Bier, bla, bla. Der Händler kommt. Schalten mer mal ein. Pflaumenkerne. Ah, der is der mit die Kernen, gell? Der Philome. Kastanien, Maissamen, die han mer. Kartoffeln han mer. Bier. Mir brauchen mal irgendwas, was schnell wächst. Was wächst schnell und bringt viel? Ich glaab, des bringt aa noch viel. Mir machen einfach mal Äpfel. Und schickt mer widder weg. So macht ma's. Also, ich glaab, dass irgendjemand gestorben is, oder? Ja. Ich hab's mir grad denkt. Man merkt's an dem, dass einfach auf mal einer weg is. Ja, ich hoff, dass ma da mal irgendwann mal Wolle kriegen. Da braucht ma Leit, aber hammer halt net. Die hammer jetzt mal das Arbeiten ausschalten dabei. Ja, wie viel braucht ma überhaupt? Ja, 15, ja, okay. Ja, da braucht ma jetzt mehrere Kinder. Da tun ma da jetzt mal die Häuser fertig bauen da. Diese Reihen an Häusern. Obwohl, warte nochmal, Pause. Im Winter könne ma das eigentlich machen. Pause. Das machen ma jetzt im Winter dann. Wenn die das da abgeerntet haben. Wie schaut's da aus? Schaut auch gut aus. Ja, es schaut besser aus wie die letzten Jahre, aus irgendeinem Grund. Ich glaab, die anderen Sachen haben's alle aufgehalten irgendwie. Da is noch. Da haben se auch noch. Vielleicht haben die da hinten einfach einen zu langen Weg zum Ding, zum Lagerhaus. Es geht nämlich immer drum, dass es nicht schneien anfangt auf einmal. Das ist nämlich das größte Problem bei denen Sachen, ist mir aufgefallen. Das heißt, sobald's einmal schneit, ist alles am Arsch. Aber also wir kommen auf alle Fälle über den Winter. Wie schaut's da aus? Also wenn das normal abläuft, dann müsste man also im Frühling oder so, Wolle kriegen von die Schafe. Oder wenn's normal läuft. Das kann man bei uns nie sagen. So. Da tragen dann die Leit alle, die wo nix zum tun haben, das Zeig hin. Und das ist echt chillig einfach. So. Ha, schaut euch das an. Der mal so umscrollen. Haben wir echt auf vier, ja. 2993 Mais haben wir. Krass. Ich will ein bissel grob machen. Der ist eigentlich dauergehabt irgendwie. Ah, wir brauchen auf alle Fälle nur eine für Kohle. Wir könnten eigentlich mal auf Kohle gehen, gell? Jetzt mal vorerst. Einfach so. Weil dann kann er da auf Stahlwerkzeuge gehen, die müssen länger halten. Oh, wir haben bei 80 Werkzeuge. Machen wir einfach auf das. Gut, so, du tust jetzt mal einfach nix. So. Da gibt's echt das. Wo haben die 900 hin? Haben die die ernsthaft umgerammt oder was? Haben die 900 Mais umgerammt? Für was? Ich versteh das nicht. Ach, die, ah, Mist. Obwohl, na. Na, Wolle sollten sie ja eigentlich scheren, oder? Brennholz. Ja, das sehen wir dann schon, würd ich jetzt mal sagen. Ja, warten wir jetzt einfach mal noch ein bissel. Wenn ich jetzt auf Stahlwerkzeuge gehe. Ja, da warten wir jetzt einfach mal vorerst. Nur grad wichtiger, dass da Ding, dass da das hinhaut, als wie jeder andere Kack da. Aber inzwischen lauft's ganz gut. Ich dät bloß jetzt gern auf den Summer warten. Weil ich seh net, wo ich da en Weg gebaut hab und wo net. Ich seh's nämlich net. Aber ich glaub, da haben wir keinen gebaut auf alle Fälle. Und da auch keinen. Okay, das braucht man nicht mehr. Das ist sinnfrei dann. So, viel haben wir nicht drin. Aber es muss reichen. Wo gibt's eigentlich das Mais? Ich hab schon unter 2000 Mais. Jetzt zumindest mal gibt's. Wie viel haben wir Pekanuss? Oh, 394 Pekanuss. Was ist dann das restliche Essen, bitte? Zwiebeln, Wurzeln, Mais. 1300, 2000. Da kommst du doch niemals auf die 3000. Da muss doch irgendwo anders auch noch Essen sein. Wie kann jemand da nochmal gebildet sein? Händler. Jawohl. Da geht's wieder ans Fressen machen. Wie kann man eigentlich die mal wieder einstellen, dass er 100? Ah, Wildbret möchten die mehr noch nicht, gell? Schaut's mit Leder. Leder haben wir 280, die machen wir jetzt mal wieder 100. 100 des. Dann macht man 80 Holz, dass wir wieder ein bissel was haben zum Handeln. Weil dann können die anderen auch wieder weitermachen. Weil Leder haben wir, also Leder haben wir ja gar kein gehabt. Gibt's auch nicht irgendwie. Da schau hin. Wolle. Wo haben wir Wolle, bitte? Wolle. Wo haben wir Wolle? Wolle. Da, oh, Wolle, wir haben sechs Wolle. Jawohl. Also jetzt mal nach dem Winter, oder was? Oh, wir haben ein Babyschaf. Ach, wie süß. Oh, Babyschaf, Babyschaf. Ach, wie süß. Und wir haben jetzt schon drei Schafe hier. Dann kann ich ihm da auf warme Klamotten machen. Aber warte, aber nein, mach einfach. Ist wurscht, mach einfach. Hä? Was möchtest denn? Hey, was haben denn die mit der Wolle schon wieder gemacht, oder was? Hä? Was möchtest denn? Die zur Arbeit benötigt, sind nicht verfügbar. Doch, Hans. Leder plus Wolle. Da ist Wolle. Möchtest du mich verarschen, oder was? Ich hab mal Wolle und du möchtest das nicht, oder was? Möchtest du mich jetzt verarschen? Du musst es da schon holen. Sonst ist es klar, dass du das nicht hast. Ja, jetzt, da schau hin. Es ist so schwierig gewesen. Da können wir halt nicht viel machen. Oh, jetzt haben wir gleich wohl warme Klamotten haben wir jetzt dann bald. Warmer Mantel, Wintermantel, zweimal. Geiler Scheiß. Und dann gehst du wieder auf Ledermantel. Oh, wir brauchen viel mehr Schafe. Ach, wie geil. Das ist mal richtig geil jetzt. Da 27 Eisen. 27 Kohle haben wir jetzt. Das ist richtig, jetzt läuft's richtig grad. Wie schaut's mit die Adern aus? Die müssen da irgendwo. Wo sind die Adern jetzt, gell? Das zieht sich dann so durch. Ja. Okay, da ist einer bloß noch einzeln. Da ist auch bloß noch einer einzeln. Da noch eins, da einzeln, da einzeln. Wie viel kostet 24, das 40 Stein. Das bauen wir auch um. Dann müsst zuerst in des Haus un dann kannten da eventuell, ich weiß net, ich möcht des mal ausprobieren, wie's is, wenn ma des jetzt dären. Was dann da passiert. Handeln. Hä? Für was schaff ich da Apfelkerne an? Birnen. What, des kannst du mir am Arsch lecken. Ja, wirklich, ey. So e Grattler. Also, was is dann des für einer, hä? Eiskolt. Jo, kost 2500 wahrscheinlich, oder? Oida, ey. Mich dät mal interessieren, ob da jetzt Junge eizehn oder ob der Alte da vorn bleibt. Aber mir is wurscht, wenn der Alte da wieder eizieht, is mir egal. War sei Haus. Da hat's müssen des Holz hitragen, Eisen, weil ma halt einfach alle drei Sachen brauchen. Ach, mir kennen uns schon mal zwei so Häuser gönnen jetzt halt. Im Moment lauft's grad. Ich weiß zwar net, wer sich im Sommer bei 19 Grad en Wollmantel nimmt. Aber is mir aa egal. What? Schau mal, da wird Kohle einfach so higschütt. So, wie geht's da voran? Steinhaus, Steinhaus, den ma da mal um. Wie viel haben ma noch? Jetzt machen ma einfach mal 20 von die Holz, Eisen, Kohle. 20. Jetzt haben ma Eisen, jetzt haben ma dann Stahl. Geht das? Entern. Ey, was hast du gehabt, was für die Dinger? Is mir echt geiler so, gell? Essen lauft. Wir haben jetzt halt wieder über 5000 Essen, ey. Ja, wir haben ja schon über 5000 Essen. Aber das lassen wir jetzt mal einfach so drinnen. Da, genau das mein ich. Weil dann bauen sie es und dann steigen Jüngere ein. Und die bleiben auf. Oder is die gestorben? Is die gestorben? Frage. Ich weiß nicht, wie die heißt. Hä? Eigentlich net, gell? Vielleicht is die einfach irgendwo eingezogen. Die Skala oder wie die geheißen hat, gell? Schauen wir mal, ob die da irgendwo drin is. Na, die, jetzt wohnst du da drinnen. Du bist mir so, weil jemand anderes gestorben und du ziehst da ein. Was is das denn für e Kuh? Schon e bissel e Kuh, oder? So. Fünf Leit haben wir hier. Den wir mal dort starten und den wir mal eins, zwei, drei dazu. Dann kommt da, wird bald voll sein mit dem Store, weil jetzt sind schon 199 Holz drin. Brutal. So. Oh, meine Augen. Muss jetzt auch noch schauen, dass ich fertig werd mit der Aufnahme. So, jetzt bin ich dann gleich fertig nach der Folge. Und dann muss ich uploaden, weil sonst kriegen wir heit morgen nix. Beziehungsweise heit, wenn ihr seht. Ich bin jetzt halt, es ist kurz Viertel nach 11 ist jetzt halt. Oh, drei erwachsene Schafe. Also wenn die jetzt jedes Jahr ein Baby kriegen, dann wären wir schon wieder sechs Wolle. Brutal. Dann tust du wieder Wollmantel machen. Wenn du jetzt wieder sagst, du kannst nicht. So wieder was. So, do lad's. Oh, mei Hand. Kennts des, wenn eia Hand die ganze Zeit in der gleichen Position hat und dann, wenn sich's bewegt, is des so, als hätt sich's wie so versteinert? Oh, so war des grad. Krass. So, dann schauen wir mal. Auf Mais haben wir 3707. Oh, wenn wir gehabt an Essen oder was? Tatsach. Also lasst ma des jetzt dabei mal so. Okay. Wie schaut's aus mit Eisen? Eisen haben wir 218. 75 Kohle haben wir schon. Wir haben Stahlwerkzeug. Wie geil. Ich seh gar nicht, was des für Stahlwerkzeug is. Aber anscheinend lauft's mit dem auch noch besser dann. So, wie schaut's jetzt da aus? Wintermantel macht er jetzt halt. Also hat er gemacht. Dann gehen wir wieder auf Ledermantel. Dass koi Leit frieren. Gell? Stein. Oder was sind da Eisen drin? Ah, da is der Steinaufzug. Okay. Ach, die bauen das so obi, deswegen. Hab ich noch nie gesehen, gell, bei Banished. So weit bin ich noch nie gekommen. Warum tragen die das Holz da obi? Wir haben keine Leute. Haben so viele Leute gestorben, oder was? Ich muss mal schauen. Ja, ob irgendjemand nicht ersetzt worden ist. Oh, Förster is nicht ersetzt worden. Obwohl, lass, den ma trotzdem jetzt, weil sonst. Müssen wir kurz durchschauen. 2 von 2, 8 von 8, 4 von 4, 9 von 9, 3 von 3, 16 von 16, 2 von 2, 1 von 1, 1 von 1, 6 von 6. Genau, passt. Heute lasst ma uff. So, wie viel Stroh is jetzt da drin? Ich hab das Gefühl, der baut gar keinen Stroh ab. Irgendwie hab ich schon das Gefühl, gell? Irgendwie, ich glaub, ich sollt mal kurz nochmal die Stahlwerkzeugproduktion aufhören, ha? Dass die mal aufhören, nur das Stahlwerkzeug zu nehmen. Die dän jetzt schon wieder nei usaen, gell? Und der ma da jetzt mal Mais, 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 Mais. Ah, da is der Mais. Den haben wir ein paar hundert da einer. Wie viel haben wir jetzt noch Mais? Machen wir mal 600. Das muss dann schon gelangen. Handeln. Mais is eins wert, ja, das weiß ich schon. So. Was? Irgendwas möcht ich. Ah, mir is grad wieder eingefallen, was ich noch bauen wollt, gell? 50, ah, mir brauchen Stroh dafür. Genau. Wie schaut's aus? Oh, muss noch 24 Kohle. Schaut aber nicht gut aus, gell? Was machen die Leute mit? Really? Die den Ernten. Mei, die han so blöd. Die han so dumm. Also, sowas Dummes hab ich in meinem ganzen Leben noch nicht erlebt. Leute, das is für euch zum Horzen da. Ihr sollt nicht mit der fucking Kohle horzen. Also, ja, das is echt unter aller Sau, ha? Was sind denn das für Leute? Immer schon so richtige Halunken bei uns da dabei. Was ist jetzt da? Jetzt ist die schon wieder da. Hör jetzt endlich mal auf zu kommen, wenn's die, bei uns kommt kein anderer Händler. Ist euch das aufgefallen? Es kommt kein anderer Händler mehr. Es ist vorbei. Wir haben jetzt gut, dass wir die Schafe gekauft haben. Wir haben wieder, okay. Wir haben wieder ein Schaf mehr. Is aa okay. Loss mer jetzt mal die Wolle einfach drin liegen. Kann ich anscheinend die ganze Zeit die andere Sachen nehmen. Dän mer jetzt mal, boah, mir haben an der falschen Stell. Dän mer da mal Arbeit ausstellen. Obwohl, na, mit dem Arbeit net ausstellen und mit dem da mal auf 0 runter. Oder dän mer einen einzigen. Dann is er nämlich capped. So muss das sein. Ich seh gar nimmer, wo der rumlauft, gell. Was du, vor allem, er lauft da auf. Das is was, was ich nie versteh. Was tut der überhaupt da herum? Was völlig unverständlich is für mich. Wieso krieg ich von drei Schafe immer nur bloß drei Wolle? Sagt mir das einer. Also, mir brauchen auf alle Fälle demnächst mal noch Kühe, dass die Leit wieder e bissel happier han. Es schaut zwar da echt schön aus, aber ich glaub, dass das von die ganzen Kinder kommt. Mir haben echt manche Leit, die wo net zufrieden, die sind alle auf einmal zufrieden, die wo ich andruck. Ja, dann halt net. Dann lassen mer's halt mit der Kühe vorerst mal noch. Is die jetzt schon, die is schon gestorben, ja. Gut. Okay, dann auch schon wieder lauter Alte herum. Was haben denn die zu motzen? Brennholz, okay. Die. Brennholz. Da is mir schon klar, dass auf einmal 75 Kohle auf einmal da hinflöten gängen, nur weil die sich die ganze Zeit denken, sie müssen das jetzt da reinholen. Schaut's bei unserm Steinbruch aus? Stein 14. Die gehen immer noch auf Kohle, gell? Jawohl. Passt. Wie schaut's mit dem Wintermantel aus? Wie kann der auf 25 immer noch sein? Hey du. Geh mal auf 91. Weil die nämlich die ganze Zeit bloß das Ding nehmen. Die sollen jetzt erstmal die Eisenwerkzeuge aufbrauchen. Und wenn sie dann net aufhören, den Scheiß zu machen, was da deren, dann han sie selber schuld. Das is meine Meinung. So. Gut, also das lauft, da lauft's dann, wenn ich's wieder anschalt. Du sollst einen Ledermantel machen. Wie kannst du bitte einen Ledermantel machen, wenn du 24 im Lager hast? Das versteh ich net ganz. Interessant, oder? Der is capped vom Holz her. Der is das gleiche. Alter, schaut das mal an. 244 Holz da drinnen. Da, was sich da ansammelt jetzt mit der Zeit. Da hat er richtig gute Bammer drin. Gut, dass mir net alle immer eidern. Mir hätten so wenig Leit inzwischen. Brutal. Was haben dies? Arbeiter, Bauer, okay. Lustigerweise ändert sich vor allem einer Beruf schlagartig. Bergarbeiter. Okay. Wo hat denn eigentlich die ganzen Steinmetze? Das tät mich mal interessieren. Die Lager sind gleich voll schon wieder. Interessant. Wie kommen wir auf 24 stehen? Tu mal aufhören mit der Arbeit. Eisenwerkzeuge, okay. Da können wir wieder anfangen. Auf 20. Die müssen halten dabei. Die sind alle capped, weil wir kein Ding mehr haben. Da müssen wir wieder eine Storage Barn bauen. Hey, da müssen mer widder eine bauen. 16 Stoa, 48 Holz, 60 bauen. Die haben eh alle nix zum tun, so wie ich seh. Aber mir sind bei sieben, sechs haben mer mehr. Krasser Scheiß. Komm, jetzt is mal schnell. Ihr habt eh grad nix zum tun, ich kenn euch doch. Da kommen mer nicht mal von die 500 Holz, aber krass. Und jetzt widder keine Lust. Der mal, kann man eigentlich das Holz einfach mal widder erhöhen, oder? Machen mer da widder 600. Da machen mer mal. Machen mer 8,5. Wer hat jetzt da gearbeitet? Ach so, Schneider, ja. Da bist du aber selber schuld, wenn du die ganze Zeit das machst, was nicht da sollst. Da is mir das auch scheißegal. Das is dann dein Problem. Wie kann jetzt das sein? Es gibt Siedler ohne Werkzeuge, aha. Fünf Siedler ohne Werkzeuge. Ja, das hab ich mir gedacht. Mach mal 40. Jetzt haben wir wieder da angelangt, oder was? Okay, wir brauchen einen Schmied, brauchen wir auch nochmal. Braucht man einen zweiten Schmied. Soweit haben wir jetzt schon. Und den macht man dort her. Da, da. Leisten können wir uns jetzt grad nicht. Ja, gut. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns am Montag wieder. Schönes Wochenende und seid immer schön brav. Also, habediere.